Arkan TV News Today. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Hás gorí fura Rohingya koumore ekkán message ditam mone hoódde ki zano né mor báiyain? Mui hono beci buzóm, beci zanom, en no. Ikká no buijjó. Mui zeddúr dehómor, zeddúr buzómor, lebo joilla Allar waste lilla, lilla, koumor musibotor októr maze, koumore mui sóiyi buli buzi, mui nize sóiyi buli buzi, nizor koumore sóiyi gán deháiti samodde mor báiyain. Mor buzá golot óit fare, lekin mui dehómor de Allah buli sóiyi. Etolla mui koumore message dehómodde sóiyi buziyóre. Yían ki zano né? Ó fura Rohingya koum ókkol. Rohingyar activist ókkole hók no dibo, foila cúrur maze ikká onora héyal gorí no táikko. Activist ókkolor uore félai di Rohingyar hók no dibo, en hoiyóre activist ókkolor uore borosa gorí no táikko. Ar duniyai hók no dibo, duniyair uore borosa gorí no táikko. Mog bagi de asé Rohingya, Rohingya manibo, Arkan tuli boi táki, en hoiyóre onora borosa gorí en gorí boi no táikko. Military hókumot asé Mog bagire dumraiyóre Rohingyare de asé azadi dibo, Rohingyare de asé hók hárile diyan dibo, yián uore borosa gorí théng tuli boi no táikko. Ine honikka Rohingyar hók loi no dibo. Há, dibo, ítara zorurot zeddúr fore, ítarar faida rakí, muntu rakí, héçe zodi Rohingyar dikkana faida aiyé de endilla óile, gorí diya fore de endilla óile, endilla goríbo de. E bekkún zar zar boitta te te faida tuiye. Ítarar faida sára ek kodom uddá no mare. Añí hoi di zedún nam dóijji, e bekkún endilla. Rohingya activist loi duniyai foijjonto. In zar zar faida te te dua de, ó bazi ókkol, ó Rohingya maminar ókkol, age no buzíle ehón buzó. Hók hoitá hona zano né? Rohingya hók faibar torika yián ki zano né? Foila cúrur maze Allaye mouka añára Rohingya koumore diyé de ibá, ibá sonari mouka. Ibá ahéri woktór maze añáralla Rohingyalla, hé, ibá sonari wokt. Ibá golden time. Yián, wokto yián, e niyamot yián Rohingya koumore Allaye diyé de. Añára Rohingya koumottú yiánore kodor gora foribo. Allar diya niyamotore añárattú kodor goriyóre ettú faida tula foribo. Bar bar no aibo mouka, zindigir maze ekbar aiyé de. Añár fura mozin, zana mozin, buijjó né mor báiyain? Beci Rohingya mara háiye, beci Rohingya hara háiye, Rohingya dhon sompoti hárai félaiye, gór bari hárai félaiye, fuain zain hárai félaiye, ma baf hárai félaiye, zaga zomin hárai félaiye. Rohingya Bangladecór zominor uore aijja 8 bosór thambu tole, bazi ókkol. Duniyaiye kessú gorí di no fare, Rohingyar activist e kessú gorí di no fare. Tóile ki gora foribó Rohingyattú? Moidanor maze aiyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí nizor hók loi za foribó, ar noóile Rohingya koumottú duniyaittú fúrai za foribó. Ibá Rohingyalla ahéri chance, etolla hoóidde. Allaye diyé de niyamot yiánore añárattú niyamot buzí, añára Rohingya koum musolman hísabe Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé torikar aiyóre, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi, Allahu Akbar hoi, moidanot lamoi foribó de, ó Rohingya koum ókkol, moidanot lamoi foribó de. Rohingya koumor ham Rohingya zodi nize nize gorí no fare de óile, honikka Rohingya koumore kessú gorí di no zaibo, bazi ókkol. Yián onora ehón no zanile yó, hé, zanibálla kucíc goró. Kucíc goró bazi ókkol. Hók loibálla kucíc goró, Allah yián modot goré. Théng tuli boi táile, uitole dibo, uitole dibo, boi táile Allah yián modot no goríbo. Ó Rohingya koum ókkol, yá duniyaittú miti za foribó, yá hók loi za foribó, Rohingya Arkanor zominor girós. Rohingya Arkanor zominor girós. Sure gór, girosor gór tuni elai diyé de bazi ókkol haçi mari dóre. Ende no. Ó Rohingya koum ókkol, gúm no táikko ar. Ibáre activist buzi, ibáre beci buzi, yá buzi. Hé, ibáre hók loi dibo buzi. Hé, kula damaga yá hók loi dibo buli buzi. ICC, ICJ, óhana, zosana ine, Rohingya hók di, hono din no fare. Illa hono fare de, Allah fare de. Buijjó né mor báiyain? Illa Allah bade honikka Rohingyar hók loi di no fare. Ó Rohingya koum ókkol, gulamittú azad óibolla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Rohingyar aidde nosol nosol gulamittú azad óibolla kucíc goró, bazi ókkol. Añára mori giyói goi, Rohingya koum rasta rasta duniyar dorbodor ói giyói goi. Rohingya koumore ar honikka kessú gorí dibar nai. Illa Rohingya koumottú nize baze Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, Allahu Akbar moidanot lami, Rohingya hók Rohingyattú lowa foribó, duniyaittú miti zaiboi, ar noóile miti felaiyum. Niyot ibá goríyore. Buijjó né? Ar Arkanor maze zibáye fight gorer Rohingyar hókor jomat, ibár fúañti mili faro, no milile yó, ar dhátu zai, ó Rohingya koum ókkol, zedún tonzim ókkol asó, honikkare gail didde no, hókor uore aiyó, hókor uore aiyó, dúkabazi koum laf no goijjó, hókor uore aiyóre moidanot lamo. Moidanot lamiyóre ARSA dile zodi onora ducmon loiyóre mukabela goró de óile, añí ki hoitam? Allar kosom gorí hoitam, añí nize baze onora support gorí zaiyum. Añí nize baze koumor muntu onora dikela gorí zaiyum. Hé, añára bekkúne support gorí. Lekin hókor uore aiyó, juta muta dúkabazir uore no. Hókor uore aiyó, ARSA dile hókor uore aiyó bazi ókkol. Maro moro, hókolla buli maro moro. Añára hókolla zan diddi. Honikkare añára onniyai gorí de no. Añára Rohingya koumore zulum goijjé de yíanor bodola añára hókolla añára zan diddi. Añára mari di. Ducmon ókkol añára marat táikkum, moijjum. Maijjum, moijjum, incállah, biiznillah. Tar baade añára hók loi, ekzon táile dóro Rohingya koum, añára hók loi diyum, incállah, biiznillah, Allar bodole hoóidde. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.